Қызылордалық жайдарманшы Құттыбай Сағындықтың Байбек кино атты әні мен бейнебаянының тұсауы кесілді. Байбек кино деп аталатын бұл әннің бейнебаянын жерлесіміз Түркия елінің Стамбул қаласында түсірген. Ол өзінің жаңа туындысында қазақстандық танымал блогерлермен шетелде шытырманға толы кино түсіруді қолға алатынын көрсетеді. Осылайша танымал шоумен алдағы уақытта кино саласына да өз үлесімді қоссам дейді. YouTube каналға жүктелген туынды 10 мыңға жуық қаралым жинаған екен. Жалпы КВН шығып болғаннан кейін, көңілді тапқырлар алаңында жүргеннен кейін, КВН сахнасында жүргеннен кейін бір жаңалық енгізейік деген оймен барлық әншілер осы Алматы шаһарында болмаса бір әсем-әсем жерлерден түсіріп жатты ғой. Біз енді бір ерекше болып жаңалық болып естейік деп та Түркияға барып түсіріп келген жайымыз бар. Бұл әнге атының өзі ерекше, өйткені Байбек кино. Біз алдағы жоспарымыз бойынша біз кино түсіруге де дайын болып жатырмыз қазір, құдай қаласа. Өзіме бір ән айту бір қырымнан көрсетіп жатырмын. Сол себептен жігітке жеті өнерден аз деп жатады ғой. Сол себептен бір қырымызды көрсетіп жатқан жайымыз бар.